Bonjour, bonjour mesdames, bonjour mesdemoiselles, bonjour messieurs. Éveil Français TV eh bien, est en train d'ouvrir une nouvelle page, une page très importante qui est celle d'informations venant de la Corée du Nord et de la Corée du Sud, principalement. Et pour cela, eh bien, on a une personne qui s'est portée volontaire pour nous donner toutes ces informations. Une personne qui vit en France depuis 30 ans, qui est venue en France faire des études et qui est restée finalement en France, donc elle parle parfaitement français. Elle n'a évidemment pas oublié sa langue natale, hein, puisqu'elle est native de la Corée du Sud. Je veux bien sûr parler de Somin Liu, qui va nous donner les premières informations sur ce qui se passe en Corée du Sud, en Corée du Nord, et puis évidemment en lien avec la Chine, le Japon, la Russie et les États-Unis, en particulier en ce moment avec ces pourparlers entre la Corée du Nord et les États-Unis sur le programme nucléaire de la Corée du Nord. On va essayer de comprendre, je dirais, la position nord-coréenne par rapport aux exigences américaines, en fonction en particulier de la guerre de Corée. Ce sera l'objet en fait de sites ultérieurs. Et bien, bah voilà, Somin, c'est l'occasion de nous donner tes premiers mots et de nous dire bonjour, tout simplement. D'accord. Bonjour tout le monde. Donc voilà, je m'appelle Somine et puis en fait, bon, il se passe beaucoup de choses autour de la Corée et en Corée. Donc je voulais vous donner quand même des nouvelles qu'on n'a pas toujours par la presse principale, en France surtout. Et donc, je ne suis pas une spécialiste d'abord, mais je vais juste vous donner quand même quelques aperçus par rapport au pays. C'est-à-dire, c'est un pays qui se trouve entre la Chine et le Japon, ça vous le savez, et qui a été séparé en deux parties à la fin de la guerre de Corée en 1953. Voilà, donc il y a eu une signature entre l'Amérique, la Corée du Nord et la Chine. Mais d'après ce que j'ai compris, c'est que l'armée chinoise de l'époque a été dissoute, qui fait que maintenant, s'il y a un nouvel accord de paix, donc avec une signature de l'armistice, la Chine il serait pas nécessaire que la Chine soit présente, que ça pourrait suffire entre la Corée du Nord et les États-Unis. Mais comme vous savez que les États-Unis ont essayé de faire la guerre un peu partout, et ont mis la pression donc sur la Corée du Nord, qui a été diabolisée depuis 70 ans pratiquement. Donc, le premier dirigeant qui est né en fait en 1912, qui est un combattant contre l'occupation japonaise, qui était en Corée, qui avait occupé déjà la Corée en 1910, donc il est né juste après, qui fait qu'il a grandi sous l'occupation, mais avec un père, d'après ce que j'ai appris, qui était vraiment un résistant et un nationaliste. Voilà. Donc, c'était une époque, le Japon avait occupé là, et qu'il commençait à vouloir monter vers la Chine. Vous savez qu'il y a eu, après une guerre, donc Chine-Japon, qui était dans les années 30. Oui. Et justement, voilà. Et le grand-père, donc Kim Il-sung, qui est le premier de la dynastie, c'est un résistant qui s'est combattu très jeune, qui a commencé donc à 19 ans. Et comme le pays était occupé par le Japon, il a dû rentrer dans le parti communiste chinois à l'époque, à 19 ans. Et donc, il a commencé déjà à être dans le nord de la Chine, parce que je pense qu'il y avait c'était plus facile pour les Coréens de s'organiser contre l'occupant en étant en Chine. Voilà. À partir du territoire chinois. Voilà, c'est la région de Mandchourie, principalement. Et donc, il a fait partie du parti. Et dès que la guerre, donc les Japonais sont montés vers la Chine,
après l'occupation de la Corée. Et là, je pense qu'il s'est révélé un excellent combattant dans l'armée. Il a brillé, je pense. Il y a eu des combats célèbres qu'il a menés, avec peu d'hommes, finalement, tu vois, mais c'était une force de résistance qui était composée de moitié coréen, moitié chinois, et qu'il a mené, voilà, des combats. Et donc, c'est vraiment quelqu'un qui s'est réveillé très tôt, résistant contre l'occupant japonais, qui était déjà ambitieux, voilà, par rapport au continent, jusqu'au continent, voilà. Donc, après ce grand-père il y a eu la guerre de Corée, parce qu'en fait, après la défaite du Japon, la Corée du Nord a été assignée, non, ils ont voulu organiser une élection générale, et le pays n'était pas séparé. Donc, mais il y a eu déjà des influences américaines qui avaient une longue vue sur l'Asie, d'occupation de l'Asie de l'Est, avec le Japon, si tu veux. Parce qu'ils ont été toujours partenaires. Il n'y a pas de souci pour ça. Donc là, l'Amérique et le Japon a tout fait pour semer le trouble après la défaite du Japon, qui fait que ce pays n'a pas pu vraiment se déclarer libre et indépendant, même après la défaite. Donc le départ des occupants, officiellement. Mais ils ont semé plein d'influences intérieures pour, voilà, soulever le pays dans tous les sens et pour mener l'anticommunisme, si tu veux, qui est complètement exagéré voilà. Donc ce pays était très mal parti après le départ des occupants japonais, et que ce grand-père, donc Kim Jong-il, étant un patriote, il a tenté, je pense, vraiment pour consolider le pays, et qu'il n'a pas réussi avec vraiment des éléments étrangers, quoi, qui étaient infiltrés dans ce pays. Et donc, la guerre, les Américains ont réussi à allumer la guerre, effectivement, parce qu'il suffit d'allumer des différents des groupes, voilà, c'est pas compliqué, comme on voit partout dans le monde. Bah déjà à l'époque, ça veut dire qu'ils ont fomenté ce qu'on appelle des dissensions à l'intérieur de la société coréenne, en utilisant des petits groupes avec des intérêts égocentriques. Bien sûr, il suffit d'allumer des groupes et puis, tu vois, de les financer, quoi. Donc voilà, qui fait que la guerre se déclare, et donc c'était une guerre très longue et très atroce. Oui, c'est pour ça on y reviendra, si tu veux bien, Somine, dans quelques citrètes. Voilà, je vais préparer voilà. Parce que c'est vraiment pour comprendre l'attitude des autorités nord-coréennes aujourd'hui, et bien sûr sud-coréennes également. Pour comprendre l'attitude des autorités nord-coréennes aujourd'hui, il faut comprendre ce qui s'est passé entre 1950 et 1953, avec les atrocités, et encore, heureusement, elles n'ont pas toutes été commises, malgré les projets d'utilisation massive d'armes nucléaires, mais ils ont commis quand même, les Américains ont commis d'énormes atrocités, qui ont conditionné, la peur légitime des Nord-Coréens devant les menaces américaines, y compris aujourd'hui. Oui, bien sûr, parce qu'en fait, l'Amérique à l'époque avait déjà lâché la bombe au Japon, tu vois. Et en fait, c'était d'une violence extrême dans cette région, quoi. Et qu'ils ont voulu aussi, donc, absolument écraser la Corée du Nord, qui était aussi, tu vois, partenaire avec la Chine et la Russie. Donc, il fallait gagner la guerre anticommuniste absolument pour les Américains, pour le Japon, tout ça, qui fait que, donc, c'était si tu veux, l'occupation de la Pacifique, c'était leur but. Donc, qui fait qu'ils ont, surtout en Corée du Nord, je n'ai pas les chiffres sous les yeux, mais ils ont massacré 20% ou 30% de la population, si tu veux. Et c'était un nombre absolument énorme, puisque c'était un pays qui n'était pas très peuplé, déjà avec les montagnes. Et tu vois des photos de l'époque absolument effroyables, donc d'armes chimiques surtout, et d'armes biologiques, apparemment.
Et oui. Donc, voilà, c'est des récentes découvertes de rapports qu'ils ont découvert des utilisations des armes biologiques la nuit contre les populations civiles, simplement. Hein. Mhm. Donc, on voit des photos d'un pays, mais dévasté, si tu veux, avec des mains couverts de morts. Hein. Et donc, je pense, c'était surtout dans la partie du nord qu'ils voulaient écraser, tu vois, parce que c'était anticommuniste Oui, oui. leur but. Donc, du coup, les Coréens du Nord ont vécu l'enfer, hein, et dans le Sud aussi, mais à moindre mesure. Et du coup, voilà, donc c'est ça qui a donné, si tu veux, la détermination de la Corée du Nord. Déjà, c'était un pays très, très nationaliste et très déterminé à garder l'indépendance, et avec contre le Sud qui s'est soumis finalement à l'occupation américaine, hein, après les Japonais. Voilà, donc l'état du monde de l'époque. Et donc la guerre finie, il a très rapidement restauré le pays, ce qui était étonnant parce que moi je ne savais pas, j'ai découvert que jusqu'aux années 70, la Corée du Nord avait un niveau de vie supérieur à la Corée du Sud. Ce qu'on nous avait caché dans le Sud, évidemment. On n'était pas au courant. Et qu'ils avaient donc un niveau de vie supérieur, mais en fait, après, il y a une conjoncture internationale avec, si tu veux, l'effondrement des blocs de Russie, si tu veux, donc il y a différentes raisons qui font que ce pays tombe un peu dans la pénurie et dans la famine, si tu veux. Voilà. Mais avant d'arriver à ça, donc après ce grand-père Kim Il-sung, qui est vraiment le héros, qui est le fondateur, si tu veux, de la Corée du Nord, a tenu donc à prospérer jusqu'aux années 70, et puis il était âgé après, mais il a laissé des œuvres importantes au niveau de l'esprit, si tu veux, pour son peuple, qui est un ouvrage très important de l'esprit de Juche. Voilà, ça vous avez entendu parler. Juche, ça veut dire simplement l'autonomie. Hein. Voilà, et l'autodétermination et l'autonomie. Et donc, ce livre est célèbre, mais c'est beaucoup de volumes qui fait que, bon, moi, je n'ai pas lu. Et puis, je sais qu'il y a une biographie passionnante aussi de ce grand-père qui a combattu le Japon et contre l'Amérique, après qui a restauré petit à petit son pays. Et donc, voilà, c'est vraiment le héros national pour les Coréens du Nord qui sortaient de l'enfer. Voilà. Donc, il faut comprendre que ce grand-père soit le fondateur vraiment admiré de tout le peuple. C'est pas juste une icône dressée, comme l'explique, comme essayent de le faire croire les médias occidentaux, c'est-à-dire une icône Voilà. pour servir de bourrage de crâne quelque part, c'est-à-dire Voilà. Ouais, tout à fait. pour tromper le peuple en quelque sorte, pour le mener à la baguette ou par le bout du nez en fait. C'est vraiment parce que il a agi, il a combattu les forces impériales japonaises et ensuite les forces tout aussi impériales américaines. Hein. Bien sûr. Voilà, donc c'est un vrai combattant qui s'est battu toute sa vie et qui a protégé son peuple. Et heureusement qu'on a cette moitié, si tu veux, qui était restée au peuple, parce que la Corée du Sud, à côté, a été menée à la baguette, si tu veux, par l'Amérique, hein, puis la fin des guerres. Hein, donc, ils n'ont pas arrêté de monter des régimes, des gouvernements, plus ou moins, si tu veux, qui sont des... Voilà. De droite, hein, ultra-capitaliste. Hein, Oui, voilà, ils ont semé le capitalisme, bien sûr, mais bon, ça vraiment, c'était un peu partout. Mais surtout, ils n'ont pas hésité à faire monter des coups d'État militaires, si tu veux, pour asseoir des généraux, des gens violents, quoi. On a eu des régimes autoritaires extrêmement violents et qui ont fait par plusieurs fois des massacres dans le pays. C'est-à-dire, dès qu'il y avait un mouvement d'indépendance ou d'autonomie, ou déjà plus ou moins communiste, parce que le communisme était interdit, de toute façon, avec l'Amérique. Ah. Et voilà. Ils peuvent parler de liberté d'expression et politique. Hein, voilà, donc ils ont tout interdit, qui fait que dès qu'il y avait un semblant de détermination
tu vois, d'un groupe même de politiques simplement. Hein. Ils ont écrasé, mais avec une violence incroyable. Hein. Et même des civils, Moi, je pense qu'il y a eu vraiment, en Corée du Nord, on n'en parle pas, et puis bon, ça a été écrasé tellement en cachette par l'État. Même moi, j'étais pas très, bon, moi j'étais jeune aussi, bon, pas très au courant, mais des écrasements de soulèvements populaires, si tu veux. Il y a eu plusieurs fois, chaque fois avec des dizaines de milliers de personnes, si tu veux. Et c'est quelque chose, voilà, bon, moi j'ai appris après, si tu veux. Et donc, par rapport à la Corée du Sud, qui était totalement soumise, mais contre la carotte d'un développement économique, capitaliste, tu vois. Et voilà, donc c'est vraiment deux pays qui ont été totalement à l'opposé dans leur évolution. Et que maintenant, on va essayer de se retrouver. Mais c'est très émouvant parce qu'on s'est connus, on se connaissait pas, on se détestait, on se croyait ennemis, tu vois. Et que maintenant, mais si tu veux, la Corée du Sud n'est pas capable de faire ce pas-là, puisqu'on est encore sujet aux, si tu veux, décisions à l'américaine, si tu veux. Mais la Corée du Nord a fait ce pas, et grâce aux efforts de l'armement qu'ils ont, si tu veux, accompli, parce qu'en fait, ils ont compris que c'était le seul moyen de tenir tête à l'impérialisme. Voilà. Donc, c'était une surprise un peu à tout le monde, hein, parce qu'ils ont réussi, c'est-à-dire il y a un discours de Kim Jong-un, tu sais, le dernier, donc, qui a pris le pouvoir à 28 ans, figure-toi, parce que le père est décédé jeune. Hein. Donc, il a pris ça d'une façon absolument incroyable. Hein. Et dans le discours de 2018, le 7 janvier, on était extrêmement étonnés et très émus parce qu'il a dit, voilà, je pense avoir accompli une grande mission pour le pays qui est que l'Amérique sera à la portée de notre défense. Voilà. Oui. Les missiles balistiques, nord-coréens étaient capables, depuis quelques mois en tout cas, d'atteindre directement le territoire américain, ce qui évidemment changeait considérablement la donne. C'est-à-dire qu'à une menace américaine pouvait être répondue une menace tout aussi crédible de la part de la Corée du Nord. Voilà, donc c'était une mission accomplie pour le dirigeant. Et que je pense ça a été très. Et puis il a fait une promesse. Et puis il est très modeste hein, toujours quand il parle, hein, en disant voilà j'ai rempli une mission là. Et puis maintenant je vous promets de verser tous mes efforts pour la prospérité économique du peuple. Parce qu'il sait très bien que le peuple a souffert depuis des 50 ans au moins, si tu veux, avec toutes les sanctions économiques. Et avec le sacrifice qu'ils ont dû faire pour la défense, tu vois, armée. Donc, il sait très bien que le peuple a été très pauvre et qu'ils ont vraiment fait un effort incroyable. Hein, et il veut maintenant récompenser son peuple. Et voilà, donc ça, c'était absolument incroyable parce qu'on n'a jamais vu un discours comme ça des dirigeants du Nord qui disaient que je serai maintenant votre serviteur pour la prospérité. D'accord. Voilà. Alors, tu as peut-être un peu rapidement zappé le dirigeant coréen, nord-coréen, qui a fait la jonction entre le dirigeant actuel et le grand résistant à l'impérialisme japonais et américain. Oui. Kim Jong-il, donc voilà. C'est le père de l'actuel dirigeant. Kim Jong-il, il a pris donc le pouvoir de 94 à la mort donc, du fondateur hein, du pays. Et il a eu, en fait, 94, c'est pratiquement l'année où, avec toutes les sanctions économiques et l'effondrement du bloc communiste de la Russie, il a commencé le régime, on est dans un état très très difficile déjà. En 94, c'est l'année où ça a commencé pratiquement la famine, si tu veux.
Ah oui. il a été, voilà, donc, et cette famine a duré, bon, on va dire, dans les 5 ans, et ça a créé, donc c'est là où, si tu veux, l'Occident a fait un maximum de publicité sur la misère, Oui. et que ce qui nous a tous marqué, de voir les photos des gens qui étaient... Ouais, c'était pour montrer que le communisme était toxique et Voilà. le résultat était là, Voilà. en manipulant les images et certainement l'information aussi au passage. Ah, ouais, c'était incroyable, toutes les images qui sortaient de l'époque. Donc, en fait, ils ont carrément raconté qu'il y avait plus d'1 million de morts, ou je sais pas quoi, c'était à la fantaisiste. De toute façon, c'est comme ils avaient envie de raconter les informations, qui fait qu'ils ont sorti des choses comme ça. Mais effectivement, c'était une famine qui était avec la sécheresse, l'inondation, sanctions économiques, surtout. Et avec les échanges qu'ils avaient jusque-là maintenus avec le bloc russe, qui s'écroulaient d'un coup, qui fait que toutes ces années-là ont été vraiment... Il y a eu plusieurs malheurs en même temps. Donc, après, on a fait le statistique plus tard, après 2000. Donc, il y aurait eu 33 000 personnes décédées de famine, de cause directe. Ce qui est énorme, quand même. Pour un petit pays qui était pas énorme, je pense que ça doit faire 33 000 personnes. Bon, ça doit faire quelques pourcents, tu vois, 3-4%, quelque chose comme ça. Et à la fois, quand il y a autant de morts, ça veut dire qu'il y a autant de gens, ou sinon plus, de séquelles autour. Oui. Voilà. Des gens qui ont manqué, qui ne sont pas morts, mais qui ont totalement manqué et qui sont tombés malades après. Donc, si tu veux, quand il y a eu des années comme ça, ça a duré 3-4 ans en tout, ça veut dire qu'il y en a pour 10 ans pour récupérer la santé et l'état du pays. Donc, ça devait être vraiment très, très difficile. Et malgré ça, en 2006, donc ce deuxième dirigeant a rencontré tout de suite ces problèmes. Et donc, déjà, bon, il a fait ce qu'il pouvait faire, j'imagine. Il n'avait pas beaucoup de moyens. Et en 2016, c'est là qu'il déclare qu'on va démarrer les armes les plus puissantes qu'on puisse avoir pour sortir de ces situations de blocus. Puisque les sanctions économiques, si tu veux, c'est vraiment étouffer un peuple sur place. Oui, c'est criminel. On voit ça d'ailleurs en Syrie. L'Europe sanctionne la population syrienne, soi-disant pour l'aider. On a même un discours hallucinant du secrétaire de l'OTAN qui prétend que l'OTAN a fait la guerre à la Serbie pour libérer le peuple serbe de la dictature de Milosevic. Je veux dire, quand on en parle aux Serbes, ils ont envie de vomir, tellement c'est cynique comme déclaration. Donc, on a vraiment affaire à des gens qui peuvent inventer n'importe quoi. Et donc là, je pense, et surtout les sanctions économiques, si tu veux, c'est vraiment un crime de guerre pour moi, parce que c'est vraiment tuer la population civile, quoi. C'est ça leur but, tu vois. C'est martyriser un pays, voilà. C'est martyriser une population civile. Et donc, je pense, ils ont compris d'un coup, après toutes ces années de terribles problèmes, et 2006, donc c'est là où ils commencent à s'équiper, à préparer, si tu veux, les missiles les plus puissants qu'ils avaient, parce qu'en fait, je pense, au niveau techniquement, ils ont commencé à faire des sacrifices pour faire ça. Voilà. Ils ont développé leur capacité de recherche nucléaire en même temps, parce que ça c'est beaucoup plus compliqué à réaliser. Et puis tout dernièrement, passer des bombes atomiques à la bombe thermonucléaire, qui est quand même une toute autre arme nucléaire. La bombe atomique est déjà très puissante, mais la bombe H, elle est terriblement beaucoup plus puissante que la bombe A, qui fait déjà d'énormes dégâts. Et déjà, ça, c'était un sérieux avertissement aux Américains. Effectivement, il semblerait que les Américains ne comprennent pas autre chose que ce type de langage. Donc, voilà.
Voilà. Moi, je pense c'est le seul langage qu'ils comprennent de toute façon. Et donc, donc ils n'ont pas arrêté de faire des tests qui ont effrayé le monde, et surtout le Japon et les États-Unis l'année dernière. Oui. Donc, ça n'a pas arrêté. C'était pratiquement tous les 2 mois qu'on avait un missile qui partait et qui tombait dans le Pacifique, hein, tu vois, et qui passait au-dessus du Japon. Et jusqu'en non, ils n'ont visé aucune zone américaine, mais ils ont montré la capacité. Voilà. Oui. Donc, surtout, si tu veux, ce qui est le grand accomplissement, c'est la bombe. Non, c'est un missile EMP, tu vois. Oui. Tu as entendu parler. Voilà, ça c'est électromagnétique, je crois. Hein. C'est un électromagnétique pulse, c'est le principe de produire une pulsion électromagnétique qui grille tous les systèmes électroniques. Voilà. Alors on fait ça avec une bombe atomique, hein, une bombe thermonucléaire qu'on fait exploser à très haute altitude, ce qui fait qu'il n'y a que l'effet électromagnétique qui détruit les systèmes électroniques sur des centaines de kilomètres. Hein, donc ça a des conséquences très sévères sur toutes les installations électriques, les installations électroniques d'un pays soumis à une telle arme. Voilà, et puis c'est une bombe beaucoup plus puissante et large apparemment d'effet, qui fait que ça pourrait toucher pratiquement presque l'Amérique entière, si tu veux, qui pourrait viser ça, quoi. Oui. Donc je pense que le renseignement américain a très bien compris que l'année dernière, il y a eu un accomplissement énorme techniquement dans toutes ces bombes, qui fait que là, ils ont compris d'un coup et ils ont commencé à faire les beaux yeux, si tu vois, les yeux doux à la Corée du Nord. Voilà, qui fait qu'on est arrivé cette année à voir plusieurs sommets. Et il y a eu le sommet, et puis il y a eu des réunions intercoréennes, tout ça. Mais ça s'est accéléré d'une façon comme on n'a pas vu depuis 50 ans, quoi. Donc, qui fait qu'en 2018, déjà, il y a eu au moins ça a été récemment le 4e visite de Mike Pompeo, qui est le secrétaire d'État. Secrétaire d'État des États-Unis, oui, tout à fait. Voilà. Parce qu'en fait, ils ont eu très très chaud, quoi. Donc, qui fait que ça va très vite et qu'il y a l'élection de mi-mandat le 6 aux novembre. États-Unis en 6 novembre, qui fait que, Trump essaye d'utiliser aussi au maximum la carte de la Corée du Nord pour amener la paix, si tu veux, pour obtenir comme accomplissement de sa part pour ça. Souhaitons que ce ne soit pas une entourloupe, hein, parce que ça, c'est toujours possible. Hein. Bien sûr, bien sûr. Mais si tu veux, ce qui est étonnant, c'est que l'équipe nord-coréenne, c'est-à-dire Kim Jong-un, donc l'actuel dirigeant, est très jeune encore. Il a pris 2012 28 ans, donc il a quoi? Il a 34 ans, tu vois. Et ce qui est étonnant, c'est que, il a étudié 3-4 ans en Suisse, hein, en collège ou lycée, je crois. Et qu'il a dû rentrer quand le père était malade ou quelque chose comme ça. Après, il a fait ses études supérieures en Corée du Nord. Mais c'est quelqu'un qui rappelle énormément le grand-père dans son intelligence, dans sa détermination, plus que le père, si tu veux, qui est décédé un peu jeune en 2011, tu vois, et un peu jeune, tout ça. Et donc, le dirigeant actuel a pris le pouvoir sans être préparé forcément à 28 ans, mais il évoque énormément le premier fondateur du pays, qui est le grand combattant, voilà, anti-impérialisme. Donc, du coup, voilà, il a une équipe, je pense qu'il a constitué une équipe de patriotes qui est aussi transmise de génération en génération, puisqu'il y a encore une équipe très âgée qui est de l'époque de la fondation du pays, des années 50, début des années 50, qui étaient même des compagnons du grand-père, qui ont servi le grand-père déjà pendant l'occupation japonaise, tout ça. Donc, pratiquement, c'est des compagnons de combat, voilà, de bataille de l'époque, qui sont très âgés maintenant, mais qui sont encore très vaillants et qui l'entourent, je pense, qui fait qu'il a un très bon conseil, je pense, autour de lui, de plusieurs générations, qui ont réussi à mener le pays jusque-là, qui fait que ce jeune dirigeant est très bien soutenu, avec une équipe en plus de pointe, techniquement, puisqu'il a développé aussi le développement aux technologies, et par rapport à la géopolitique aussi,
puisqu'ils ont vu ce qui se passait. C'est vrai, il suffit de ne pas être aveugle là, pour comprendre dans les 10 années, depuis 2000, ce qui s'est passé dans le monde, pour comprendre la méthode, si tu veux, des pays impérialisme, de l'impérialisme. Il ne faut pas être aveugle, quoi, pour comprendre. Et donc, du coup, moi, je pense qu'il comprend très bien les pièges qui sont tendus. Mais d'après une analyse que j'ai lue hier avec beaucoup de plaisir, c'est que je pense, il disait dans l'analyse que les Américains sont tellement divisés dans leur pouvoir impérialiste, qui fait qu'ils ont montré un peu toutes les cartes déjà, qui fait que je pense qu'il n'y a plus de cartes à sortir, si tu veux. D'accord. Mais je pense que la Corée du Nord est beaucoup plus futée que ça, qui fait qu'il a sorti les cartes par étapes cette année, donc en encourageant totalement l'autre moitié du Sud, qui étaient pourtant des gens pas très à la hauteur, pas très à la hauteur pour une réunification, tu vois, parce que la Corée du Sud, pareil, avec les groupes divisés d'intérêts, si tu veux, avec des néoconservateurs à l'américaine, et l'armée qui sert à rien, puisque toute opération militaire est soumise à l'autorité américaine. Bah oui. Voilà. Donc, c'est un pays, si tu veux, qui a que l'apparence et un peu de capacité économique. Mais on ne peut pas dire qu'il y a une grande détermination, tu vois, pour la réunification. Donc, c'est la Corée du Nord qui a tendu la main et qui a joué par étapes, si tu veux, ce rapprochement. Et que, le dirigeant du Sud a compris quand même qu'il a tout intérêt à marcher, mais d'un pas très timide, puisque les Américains, ils font un pas en avant et un pas en arrière, puisque les Américains le surveillent de près, tu vois. Les Américains font du chantage, certainement d'ailleurs, sur lui. Oui, sûrement, parce pour pas qu'il prenne des décisions autonomes, quoi. Donc, il est tenu par les pieds, par les mains, partout. Mais bon, lui aussi fait partie, des corps politiques, si tu veux, qui sont dans ce pays depuis 50, 70 ans, qui sont que des groupes d'intérêt, pratiquement, tu vois, comme dans beaucoup de pays sans autonomie. Voilà, sans autonomie. Donc, il représente un peu la partie de gauche, si tu veux, mais tu sais bien que la gauche et la droite, ça ne veut pas dire beaucoup de choses quand il n'y a pas une autonomie politique, quoi. Oui, ouais. C'est une fausse gauche, quoi. C'est-à-dire, c'est du pareil au même, quelque part, parce que ils ont, c'est vrai, un peu plus d'ouverture, tu vois, mais mais tu vois bien qu'aux États-Unis, que les démocrates sont plus bellicistes quelque part, tu vois, que les vrais conservateurs. Mais les vrais conservateurs, on les voit de moins en moins, c'est le problème. Et donc, voilà. Donc, tous ces pas qu'ils ont fait ensemble, quand même, entre deux Corées, sont extrêmement positifs et que la réunion, le sommet qu'il y a eu en juin entre Trump et Kim, qui était historique quand même, c'était un événement mondial, quoi, et qui s'est fait très vite, parce qu'en fait, Trump est pressé, et que Kim aussi, et dans leur planning, et que finalement, quand ils se sont rencontrés, je pense, Trump est quelqu'un de très direct, et Kim aussi, très direct, qui fait que deux personnes se sont très bien compris chacun leur intérêt à travailler ensemble. Parce que, qui fait que je pense qu'il y a eu un très bon terrain d'entente, mais aussi très personnellement, qui fait que Trump lui a donné, il a dit, c'était assez drôle, tout de suite après la réunion, je lui ai donné ma ligne directe. On discutera directement. Voilà. Qui fait que je pense, il y a eu plusieurs tentatives des néoconservateurs qui entourent Trump, qui ont essayé évidemment d'empêcher cette alliance, tu vois, cette entente, et qui fait qu'on a eu pas mal d'embûches, que je ne vais pas rentrer en détail parce que c'est un peu toutes les semaines, quoi, qu'il y a eu des embûches, tu vois, tous les bellicistes des va-t-en-guerre qui sont autour de Trump. Voilà, donc Trump essaye de ruser
et Kim aussi. Et je pense que Mike Pompeo a été choisi quand même pour faire l'émissaire entre deux. En sachant que Pompeo était directeur de la CIA, hein, juste avant d'être secrétaire d'État aux États-Unis. Hein. Ouais, je Donc sais. ça peut jouer, hein, c'est-à-dire que, sans compter que les États-Unis n'ont pas retiré un certain nombre de sanctions qui avaient été mises sur la Corée du Nord. Et c'est ce que le président de la Corée du Nord actuel a regretté, parce que s'il n'y a pas d'avancée pendant que la Corée du Nord fait des efforts et que les États-Unis n'en font pas, il n'y a aucune raison que les choses avancent. Voilà. Ils ont mis très au clair dans le discours aux Nations Unies, parce que bon, ils ont un excellent représentant, un diplomate là-bas, qui fait des discours magnifiques par rapport à... Voilà. Donc, si tu veux, avec l'Amérique, c'est toujours un monologue pour eux. Eux, ils parlent tout seuls. C'est ça le problème. C'est qu'il n'y a pas vraiment de dialogue, ni de réciprocité. Ils ne connaissent pas ça. Donc, à chaque fois aux Nations Unies, ce diplomate du Nord a dû enfoncer le clou pour qu'il puisse un peu se secouer et, tu vois, pour faire un pas en avant, quoi. Donc là, je pense, la semaine dernière, il y a eu cette visite de Pompeo qui a été apparemment assez positive, qui fait que, je ne sais pas si vous êtes au courant, mais c'est un peu le scoop, hein. Trump a dit aujourd'hui qu'il y aura un deuxième sommet entre lui et Kim mi-novembre. D'accord. Ouais. Donc, qui est très rapide, c'est dans un mois. Il dit, avant l'élection, je n'ai absolument pas le temps, qui fait que on va attendre mi-novembre, ce qui est très rapide, hein, voilà. Donc, ils ont envie rapidement de se rencontrer pour dialoguer directement. Je pense que Trump a tout intérêt à discuter direct, parce qu'il a des cabinets, des gens complètement des va-t-en-guerre partout, quoi. Je pense, hein, qui fait qu'il a très envie de... Et puis bon, on espère que ça amènera un accord de paix. Bon, on sait bien, l'accord de paix, c'est un papier, hein, c'est aussi quelque chose que les Américains n'ont jamais respecté. Hein, de toute façon. Oui, avec l'accord sur le nucléaire iranien, on l'a vu tout dernièrement. Hein, ils sont sortis de l'accord, hein, c'est une violation de l'accord, hein, par définition. Hein. Voilà. Bon, ils vont sans doute préparer à signer un armistice, parce que nous, on a été en arrêt de guerre, mais pas une fin de guerre. Voilà. Donc, mais tout ça, on sait bien qu'avec ces bellicistes, pour eux, ça compte pas, ça n'a aucun sens. Qui fait que je pense que la Corée du Nord est très, très... Et ils sont parfaitement au courant de ce qui se passe au monde, hein, et qu'ils savent comment réagir à ça. Et donc, je pense il faut pas, voilà, je pense pas ils vont tomber dans des pièges facilement. Et en tout cas, moi, je le pense, parce que quand je vois les discours et la réaction immédiate qu'ils ont à l'ONU, eh bien, c'est excellent. C'est excellent, ça veut dire qu'ils perdent pas de temps et qu'ils comprennent absolument l'intention. Mais bon, il faut dire aussi que quand tu connais un petit peu la politique étrangère des Américains, bon, c'est un peu du bricolage, hein, bricolage des groupes d'intérêt, tu vois. Donc, c'est pas très sorcier non plus de voir qui sont ces gens derrière qui essayent de gagner des sous, faire de l'argent, tu vois, en faisant la guerre. Ils essayent, au Venezuela, là, en ce moment, ça a l'air sérieux, quoi, sur le Venezuela. Voilà. Donc, écoutez, moi, j'espère que j'ai pas pu tout vous apporter. On fera ça petit à petit. Bien sûr. Voilà. Mais en tout cas, c'est pour vous dire qu'on est dans une étape qui avance très vite, hein, et qu'on va suivre de près. Et pour l'instant, le Nord garde une très bonne maîtrise de la situation. Bon, le Sud fait le pas de danse, hein, c'est tout. Hein, le pas de danse, un peu à gauche, un peu à droite. Des deux côtés, ils auront un peu de mal à, tu vois, voilà, même à dire des choses qui vont pas tenir, puisqu'ils n'ont pas de parole, quoi.
Donc, je pense que la Corée du Nord va mener la danse avec Trump et que Trump a tout intérêt aussi à asseoir, si tu veux, un bon résultat pour la Corée du Nord, qui est une réelle menace militairement pour son pays, qu'ils ont menacé pendant 70 ans. Oui, c'est un juste retour des choses. Voilà. C'est un retour des choses et que les Américains commencent à comprendre leur propre situation. Voilà. Bon, est-ce que, écoute, on fera ça la prochaine fois. J'essaierai de vous dire un peu plus. D'accord, ben écoute, merci Somine de ce premier site rep qui nous permet eh bien, de présenter les choses, de te présenter surtout, Oui, évidemment oui, de dresser le tableau sur lequel vont se baser finalement les prochains sites rep, sur ce qui se passe entre les deux Corées et autour des deux Corées, en lien avec les deux Corées. Et merci de nous avoir fait déjà cette première revue historique qui est importante puisqu'elle évoque les trois dirigeants de la Corée du Nord à partir de la Seconde Guerre mondiale avec l'invasion japonaise, impériale japonaise, puis l'invasion américaine qui a débouché ensuite sur la guerre de Corée. C'était la guerre de Corée entre 50 ouais, et 53 et la volonté des dirigeants de la Corée du Nord d'essayer de sortir les Coréens du Nord de la situation difficile dans laquelle ils se sont retrouvés, en particulier, bien évidemment, après la guerre de 1950-53, mais aussi après la chute de l'Union soviétique, qui était un soutien important ouais, de la Corée du Nord, avec ouais, les conditions très difficiles que le père du dirigeant actuel a dû prendre sur ses épaules pour ramener le pays là où finalement le dernier dirigeant actuel de la Corée du Nord l'a reprise pour finalement en faire un pays ultra moderne hein, et puis surtout capable de tenir tête aux États-Unis. voilà. Et j'espère que vous allez pouvoir voir les photos bon, que j'ai un peu réunies pour la Corée du Nord, qui est un pays euh, vraiment comme un autre, mais bon, c'est vrai, ça fait que une dizaine d'années seulement, et que c'est un pays qui est vraiment tout à fait comme il faut, et que voilà, la média occidentale ne montre jamais, jamais ces photos, parce que c'est un pays où le peuple était complètement soudé, et qui sont très fiers d'avoir déjà tout ce qu'ils ont, et d'avoir une indépendance, voilà. Donc, je pense que ce pays serait un modèle pour la liberté et l'indépendance de beaucoup, beaucoup de pays dans le monde en difficulté en ce moment. Voilà. On va essayer d'étudier, je vais étudier aussi un peu plus et puis vous en dire plus. Très bien Somine, merci beaucoup en tout cas de nous avoir donné déjà cette somme d'informations très importante qui permet de déjà planter le décor hein, pour les prochains sites rep. Et eh bien, au prochain site rep dans 2 semaines pour le site rep numéro 2. Merci Somine, à très bientôt, bonne soirée. Merci, au revoir. Au revoir.